Всем доброго времени! На этом видео я хочу показать, как инсталлировать приложение AnkiDroid на телефон. Идём в Google Play и забиваем AnkiDroid. Вот это приложение с чёрным прямоугольником и синей звёздочкой. Жмём на кнопку «Установить». Приложение называется AnkiDroid. Ищем по ключевому слову «Анки». Приложение интересное, оно очень полезно для изучения иностранных языков. И там очень удобно создавать, на мой взгляд, карточки. И каждый человек может создавать свои собственные колоды. Так, у нас AnkiDroid устанавливается. На этом видео я ещё хочу посмотреть, каким образом потом импортировать колоды, созданные кем-то колоды. И мы попробуем проделать эту операцию. Итак, у нас AnkiDroid установлен. Давайте мы нажмём на кнопку «Открыть». Вот наше приложение. И жмём на кнопку «Начать». Тут коллекция пуста. Теперь смотрите, где взять коллекцию. Я найду сейчас ссылку, откуда можно будет скачать эту коллекцию. Итак, идём в раздел, где можно скачать коллекцию, колоды, да, вот. Жмём на ссылку. Эта ссылка может быть предзадана теми, кто делится своими наработками. В данном случае я выбираю аккаунт определённый для скачивания колоды. Так, у меня, по-видимому, там колода скачалась под названием «Все колоды». И теперь меня запрашивают, с каким приложением эту колоду открыть. Мы отмечаем Android и отмечаем «Всегда». Вот у нас появляется окно, которое говорит о том, чтобы импортировать и добавить эту колоду. Мы жмём на кнопку «Добавить в коллекцию». И здесь выскакивает окно «Импортировать». Жмём на кнопку «Импортировать». Мы видим, что тут закачиваются определённые файлы и запись. Всего в колоде имеется 244 записи импортированы. Если мы хотим посмотреть подробности, то можем тут ещё их рассматривать. Это записи, все записи этой колоды. Мы идём дальше, обратно возвращаемся в стрелку, да. И теперь смотрите, у нас появляется менюшка. Вот она появилась, и колода у нас теперь разбита по определённым категориям. А теперь как пользоваться? Жмём на менюшку, на три черты, да, у нас появляется колода, список карточек и всё остальное. Если мы нажмём на список карточек, мы тут увидим записи в алфавитном порядке. Слева, допустим, у меня расположились фразы на национальном языке, в данном случае это хакасский язык, а справа это переводы на русский язык. И колода размещается вот, исходя из левой колонки. Смотрите, у нас, допустим, тут по умолчанию 15 карточек, да. Но если мы нажмём на кнопку по умолчанию, вот на этот треугольничек сверху, да, и выберем все колоды, нажмём все колоды, то тогда у нас появляется уже больше вариантов, все 244 карточки, которые есть, да, здесь в колоде, они вот расположены как раз вот все по алфавиту. Буква К, М, допустим, Н, О и далее. Таким образом, мы можем посмотреть карточки вот таким образом: слева слова на хакасском языке, справа переводы. Фраза слева на хакасском, справа переводы фразы, да. Теперь как заучивать? Смотрим. Опять в менюшку нажимаем и идём в колоды. Тут выбираем определённый файл, категорию, допустим, возьмём фразы, категорию фразы. Азыранарзың ма? Да, вот такая фраза. Ещё раз послушаем. Азыранарзың ма? И смотрим вниз, идём вниз, нажимаем на кнопку «Показать ответ». У нас тут есть четыре возможности. Если мы не знаем, что это означает эта фраза, мы откладываем снова, да. Надо. Ағбан кафеде азыранарзың ма? Да, допустим, смотрим. Если, предположим, мы знаем, что это такое, да, в кафе «Абакан» кушать будешь, тогда мы откладываем в раздел «Предположим, хорошо». Столовыйда азыранарзың ма? Предположим, мы знаем ответ. В столовой будешь кушать, и помещаем в раздел «Легко». Ах халас чирзің ме? И также смотрим на эту фразу. У нас соответствующий перевод есть. И таким образом каждое слово, каждую фразу мы размещаем по категориям снова. Это для того, чтобы повторить быстро. В раздел «Трудно» и «Хорошо» и «Легко». У меня, допустим, эти повторения пройдут через 10, ну, допустим, легко через 4 дня аж у меня это будет, да, потому что карточек много. Ну и таким образом мы изучаем колоды. Рубрики можно выбирать, предположим, тут они распределены по определённому принципу, хотя, допустим, можете, ну, вот, научитесь задавать вопросы. Хайдар парчазың? А что это значит? Куда идёшь? Хайдар парчазың. И размещаем в раздел «Предположим, легко». Кемзер парчазың? Вот таким образом можно пользоваться этой колодой. Спасибо за внимание. С вами был Симдей Том.